Anai mĭt wa ƀing gơyut brơi čơkă tơleng hơbah mơ̆ mông pơdah rup tơlơi Jrai Yŭ Kông Đông hiăp pơdah rup Gia Lai truh dah amăng jơlan VTV5 kơ̆ng pơdah rup Việt Nam. Anai mĭt wa ƀing gơyut, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ gum djru sĭt nik kơ hơdôm kŏ sang rin, kŏ sang čĭ giăm rin mơ̆ hrơi blan rơgao, phŭn prăk brơi čan gum djru dŏ pơjing tơlơi rơhuaih kơ hơdôm kŏ sang, phrâo pơtlaih rin pơk rơhaih rơwang pơkă, ngă pơjing pơđĭ dlông hrơi mă, pioh lĕ mă mơ̆ng anŭn pơtlaih rin đang kơjăp. Klă čih pơthâo lĕ, amăng rơnuh anŭn ƀô̆ aset kŏ sang ană plơi mơnuih aset, mă yua prăk čan hmâo tŭ yua, pioh lĕ sang anŏ pơtlaih rin đang kơjăp, ƀrư̆ pơtlưn đĭ, mơ̆ng phŭn hrơi mă đang kơjăp. Tơdơi pơtlaih rin amăng thŭn 2018, sang anŏ ayŏng Hơyoi, ƀơi plơi Ơ Đeh ƀă Ia Pet, tring Đăk Đoa tui hmâo chính quyền kơ ƀơi lan, pơđĕp hrŏm hăng khul tơpul. Djŏp pơtrut sang anŏ ayŏng čan prăk mơ̆ng ngân hàng chính sách tơ̆n čar, pioh tuh plin ngă pơjing, wai rông pơjing hrơi mah đang kơjăp, pioh phrŏ rin klĕ dơ̆ng. Tui anŭn ayŏng Hơyoi čan 60 klĕ prăk mơ̆ng črăn bruă brơi čan akŏ sang phrâo pơtlaih rin, pioh tuh plin wai rơnăk kơphê pơđĕp hrŏm hăng wai rông. Ayŏng Hơyoi lĕ pơthâo hăng 1 hekta mơkrah kơphê 3 sao pơdơi hmâo tơneo hăng rông dơ̆ng ŭn. Rĭm thŭn tơrai kla prăk mă yua hlâo, ayŏng tŭ hmâo rơbeh 70 truh 80 klĕ prăk. Wơ̆t hăng rơnuh rơbeh ƀu lu, samơ̆ hăng hơdôm akŏ sang hrup hăng ayŏng Hơyoi, mơ̆ng akŏ sang rin pơtlưn đĭ pơtlaih rin. Ră anai rĭm thŭn dŏ kơm krem tui hmâo hơdôm pluh klĕ prăk, hrup tui anŭn lĕ sa gir kơtưn prŏng, hăng lĕ tơlơi alum pơtrut pioh ayŏng ƀu pơdơi gir kơtưn, pioh tui hmâo tơlơi hơdip hrơi jeh đang kơjăp hloh. Ngân hàng chính sách cho vay vốn. Ngân hàng chính sách tơ̆n čar brơi kâo čan prăk pla kơphê, mơ̆ng kơphê tui hmâo pơtlaih rin mơ̆ng thŭn 2018, sang anŏ kâo pơtlaih rin mơ̆ng thŭn 2018, ră anai čan prăk ngân hàng chính sách tơ̆n čar 60 klĕ prăk, pioh tuh plin wai rơnăk kơphê, hăng čang kiăng sang anŏ hrơi jeh kiăng đĭ hloh. Đầu tư cà phê cho mong muốn gia đình mà càng phát triển. Bơni kơnuk kơna ngân hàng brơi kơ sang anŏ kâo čan prăk 60 klĕ prăk pioh pla kơphê. Tơdơi mơ̆ ƀu hmâo prăk čan anai lĕ sang anŏ dleh tơnap hloh, ƀu hmâo prăk anai mơ̆ nao čan ƀing arăng lĕ kla ƀu djŏp mơ̆ sang anŏ lĕ dleh tơnap. Ră anai tui hmâo kơnuk kơna brơi čan prăk, sang anŏ kâo amra gir kơtưn, pơƀut gir kơtưn pơwih ƀơ̆ng pioh tơlơi hơdip hrơi jeh klă hloh. Ayŏng Hơyoi ayŏng weh kơnơ̆ng kơ dua amăng rơnuh lu akŏ sang, yua hmâo bruă gum djru mơ̆ng phŭn prăk, gum brơi hlâo thâo rơgao ngân hàng chính sách tơ̆n čar, pơtlaih rin đang kơjăp. Hrơi jeh pơtlưn đĭ đang kơjăp tơlơi hơdip. Tui thâo ră anai rơngiao pô hơjăn lĕ akŏ sang rin hăng akŏ sang čĭ giăm rin lĕ ngân hàng chính sách tơ̆n čar, dŏ gum brơi hlâo phŭn prăk kơ črăn bruă akŏ sang phrâo pơtlaih rin. Tơ̆ng truh anai, tar čar hmâo 2537 akŏ sang phrâo pơtlaih rin, hmâo rơbeh hơnơh 1000 tỉ prăk. Pơkă rơnuh giăm 20% plin rơbeh hơnơh ƀơi ngân hàng chính sách tơ̆n čar Gia Lai. Thâo rơgao phŭn prăk gum brơi hlâo, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ pơjing tơlơi dưi kơ ană plơi tuh plin kiăng đĭ ngă pơjing, mơ̆ amăng sĭt nik dŏ pơgop pơčrăn, phrŏ bruă ngă čan prăk kơmlai dlông, ƀơi kual anăm ƀôn lan, djuai mơnuih sĕt. Trong các năm qua thì tình hình mà coi như tín dụng đen thì nó cũng gây rất là nhiều ảnh hưởng. Hơdôm thŭn rơgao bruă čan prăk kơmlai dlông, ngă lu dleh tơnap truh tơlơi hơdip ană plơi. Pioh phrŏ čan prăk kơmlai dlông, ƀing mơi ngă djơ̆ pơđĕp hrŏm hăng chính quyền kơ ƀơi lan. Hơdôm khul tơpul, nơneo črâo pliăng prŏng rơhaih, hơdôm hơdră gum djru kơ akŏ sang rin, biă ñu lĕ hơdôm akŏ sang dleh tơnap, kiăng čan prăk pioh mơ̆ng anŭn, gum brơi hlâo mă tơbiă abih abiăng, hơdôm akŏ sang hmâo tơlơi kiăng čan prăk. Mơ̆ng anŭn pơjing tơlơi dưi kơ djuai mơnuih sĕt, kiăng đĭ tơrem gơnam. Ră anai hmâo lu akŏ sang djuai mơnuih sĕt, khĭn hơtai tuh plin pioh kiăng đĭ tơrem gơnam, hăng phŭn prăk čan lu hlăm brô 60 truh 70 klĕ prăk. Hmâo akŏ sang čan 100 klĕ prăk tuh plơi pŏk rơhaih ngă pơjing. Anŭn lĕ sa amăng hơdôm tơlơi dưi, amăng hơdôm thŭn rơgao, gah bruă ngă lăm rơmơn kơnơ̆ng rin, amăng kual anăm djuai mơnuih sĕt. Ƀu pơdơi ƀu pơdah tŭ yua mơ̆ng phŭn prăk čan gum brơi hlâo, kơnoh 10 blan 6 thŭn 2021, gơ̆ng kĭt ki Trung ương Đảng pơtruh ngă hră pơar lĕ pơthâo, kol trŭn mơ̆ng gơ̆ng bí thư, gah bruă ngă djơ̆ hơdră pơtrŭn mrô 40, gah pơđĭ dlông bruă kĭt ki mơ̆ng Đảng, hăng čan prăk gum brơi hlâo lŏn čar. Anŭn, pơklă đah rơbeh 5 thŭn pơtruh ngă djơ̆ črăn bruă hơdră pơtrŭn 40, bruă ngă čan prăk gum brơi hlâo, pơkă tui hmâo lu tơlơi pơkă yôm phăn, pơgop pơčrăn pơjing bruă ngă, bruă rin đŏng kơjăp, gum djru hơdôm pô mơnuih chính sách lŏn čar, hơdôm mơnuih hmâo tơlơi hơdip dleh tơnap, amăng pơkŏ pơjing pơpla phrâo, ƀuh pơdah hơdôm tơlơi pơkă dưi hmâo, gong bí thư kiăng cấp ủy, gong pơkŏ Đảng, chính quyền Mặt trận Đoàn Việt Nam, gong pơkŏ kơđi čar lŏn čar, hơdôm gưl črăn pơƀut ngă djơ̆ hơdră trôm mrô 40 amăng hrơi blan pơ anăp.